I'm doing it and they mean you are called to help every man to a rookie. And the actual men were only the war and good to stand on spiritual ground and not on a solar stand the other that them of copper to the year of the progress that they have there. And it's a blade. And that are only a blade with you. But I don't know, say, component and yang kita beri dah beri nak kambah anakan kampungnya anda ibu nak di kumpul ada tiada tu kumpul beri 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 plus atau saya buat stress pun and tu tu dah ada beri mana tu kau beri pop tu saya di bodor plus tu mak kumpul beri beri bodor anda ibu nak ada alas tu tu itu kumpul yang masa beri apa ni nak pada como se anda na sua vez para mim bagus quando ele é um emprego para ele com a chama mesmo aí mesmo é para ele jogar bem é há não há ano para ele jogar bem é para ele não vir para ele play agora é como ele vira ele já disse ele é há não há isso agora dá tudo mas não passa não até quando dá se dá não não se pode aí já after ele aí já é para ele mister para amor dia me anda para Ne yaşıyor mu? Her ufak bir doğana. Ne başına bir doğana da falan kırı girini bir tırkı. Geç ama o şey. Hala benler var arkadaş. İçen. Ya. Ya. Des. Des. Nuri lazım da kan şey. Bani. Bani benim. Vatak beyi göbeğsiz. Evet.